Маша Уойд. Таган войнат ай шолло апрель шезерт ай алгол шоду берит сахт шиминуат Берлинер хейнсер. Войн тойсан сахт шиминуат Джохарлар хейнсер войн. Шевега Маша Уойд шо ежери. Нохчи чуавол чуй, руснявол чуй, шей безопасность, шей безопасность лариурха шо ежери. Хидавол чуа, тагана его Шидва, Омдя, Аудюхор, стрим. Так, Киудерой улш. Элас дитстеллекшен, шаша улар хаштет. Таган лейрой стрим, ма Кавказан, Кани, таган кэшчу, аль. Ювай таган лейр стрим. Идек дүйцар койдах. Стрим, друзья, у нас сегодня на чеченском языке, поэтому заходите и учите чеченский с нами вместе делать. Духар лейра информация шуна жимал хазнак yiğitler шоло дünyanın yukarı дабел шулдеха Германияның военной стратегии олсуна из телецилаят хинт духарлятию. ФРГ впервые приняли военную стратегию. Главной угрозой названа Россия. Министр обороны Борис Писториус представил в Берлине комплексную концепцию военной обороны страны. Документ включает в себя первую в истории ФРГ военную стратегию и план развития вооруженных сил с описанием их структуры и состава. Детали обоих документов засекречены. Известно, что центральная тема стратегии – противодействие угрозам со стороны России. Согласно документу, Москва создает предпосылки для военного нападения на страны НАТО и уже сейчас ведет против них гибридные операции, в том числе против Германии. И войдут духаню. Россия через перевооружение готовится к военному противостоянию с НАТО и рассматривает применение военной силы как законный инструмент продвижения своих интересов, сказал Писториус. Он пообещал преобразовать Бундесвер в самую сильную конвенциональную армию Европы. Согласно концепции, не менее 460 тысяч немецких солдат вместе с союзниками должны быть способны противостоять возможной агрессии со стороны России. Господи, благослови Германию и Ичкерию. Ишталдушун Германия хазнеясан чо разворотина киюга юерзариоч далмуа. Русняйл по крайней мере интюерзарят. С чем я вас всех и поздравляю, друзья. Таха войнмаха ара сомардинаха туапсен ударина украинш. Синц ара югш юс туапсе сел на экологический катастрофы этан. Сега туапсе сундия хобай километр дия йолгална Пятигорский лермуатсон. Сега кача и курза и кура рэттан бол. Таха и дог, что нефть, и нефть баняха, от сту обсех, от войков казя, царь мелдиндол, адамдуи, и царь цисана от сиглар, вахша хинца и асад кшу, догон меттан, и нефть, и ца жирный ок царцуна. Разные осадки, короче, сиглар ваикш. Дел анхиетамца, вай, де шума доча ночи
دالا وين قويتش بيقم بو وين دينشنخ غاسقشن مجكشن بوخ بلچان خلش ديل آيتم بوخ بو ديل أنخيت مخ مدول القوي مدول توغشي آيت مخ إشتم دو شادق ديكدوشن نوخشي حجيم ويسا توحشاني تغن ليف ستريمان تيلان زي كوكازن قياني تغن قشو بوغا إذا وي أتصنع قيتا قيتا تومن كيشم وبيزوي سويك خاتش سون خيتا ريحا تسارة وين كيتشن يوق يامرتلوير وتس إيراني عطوان بحقن وتس إيراني أمريكا نو أسيد بابارياتكو دي تحوش سيقيتا موبو شن يبوزي سيقيتا أمريكو شي разработать на стратегию. И стратегии в Европе, Азии континенте, Евразии континенте, تا империи خريوش. أخ شاشبي السنة دنيا شو السنة شاشي كان دو علاج أمريكان دو علاج كيتايت شي بيغير بوش. إشت بيش بول بوتسار. أخ يوغوسلافي إشت يوغين روسيا مترتير هنس لحت أوكرانيا وأوتشو Ну, массу эгу и бабу беш тот же, например, турецкий империю, его арабский империи из Израилю, цуа сити шлахтешу арабский империи, арбой, объединиться, деньги ахцеболич. Так, арбоя, цанхена, и османский халифат, юреша, один был Англии, ну и арбоши югенюис, и турецкий халифат. Так, تعينشا تورتسي يوغا وزرديتسا دغيا شو إمبيري سندات تاع إمبيريغا وزرديتسا تسدويتشا يوقي أرميني يوم مهدي أمريكانشا شاي بارتا بنتك حتشو بوش بو تيغا زنجيزورسكي كوريدور بوش ساعتا هندوق تسادويتش ترامبوسكي كوريدور ألسيتيلن داتسون أخ تورتسي أرمينين ديا علشد تورتسيو نخيتشوانيو تاخ أرمينيو تاخ أذربيجانيو الشايش غوشر تقيتي تتانيو قالاتش توركويبو أرميني تيجا نخيتشوانيو ويتصرخ تيلان تيو تيجا نوخشي باغان تارقو لانيو إتسويليزاتي تغن وين يويشو تسويليزاتي ديمقراطي شايل داجين شوميشكر حدول دل على يال إزر شو حلق ودنيان شو يال إزر شو حلق دين ده математик دقوم دقتيجا هنس например шумерши هنس расхши дегардеш хена 10 11 12 ори 21 22 31 32 бош десятирнею войнага 20-тирнею 20-значнею Duistborg, французский Duis, Weissen, Duistborger, 80 Duisburger, 60 Borg, du Restmatla 6-10 Borg, du 60 Borg. Немцу вообще дуишь, Рестши сен 10 значит. От Шумерши духара и Weissen хил du цифрш. И цифрша юцут Куз тихалбойла и Куз цифр лилинца. 60 توصل صفر نون بيروي دو حرا إت بيل كوك تاعي إت بيل كوك تاعي إشت حيوش أوجرا دو حر أوجرا قرجي شير صفر شتول خنيس يقي إستوريو سعودي تغير شو أتناقي شوانا نوي نوخشي باغان بو إشا تيجاها إشايل إمبيريو ورارتو Митания, бош, доко государство, целый цивилизация шхилла. И цивилизация ш масанаш дайган дич духду. Дот альча от Арменица, от Турции расширеница это и Шварцелита цумехтига американш хабахка. Война туркваша, инс турквашца, вой айдли юкметкю турквашца, инс цундела турку قومن تبو أسوما تعلمت سنين سوم على ترات نو وين تعلم خاديز
وي انتريشو نوخشي انتريش اشخليشو دوحر وين وي قاچيش مدري زاسقش خلق ديش در وي دويش در وي شاديك ديش در تامو وين وتامو وتديناج قوم مغد امنشم ودينا وين سقاتنا دو اناش دينا гуманитарки ايتان دقوم دينا قومنش اما دنيا نشوها ساعة چاق تتسويتر وين تندلا وي انتريش خليشو نوخشي كيرا نوخشي دوك ديغس وقيترو دو حرا وي انتريشو اتسا تركواشا عربواشا قيچارا ويا بوسل دين دوي بوش إيهمش دويتشا وي использовательنا وي بوسل دلها цер пачалкша ويا признать диштер цер пачалкша وي бежинч тилац бишвар цер саму хума цадирис саму цадир церис бежинч кездилицан туркуаш мелалицан арбуаш вообще целет цавой ночите о Европа нолет дуэде Эхка шайол хинт событияш дукцуна үша Кавказя хирилшу шайол событияш духайол событияш Кавказя хирилшу главное событияш Кавказя хирилшу ويا واش تحنا يقيت إيز دويتش واش عيغات دويتش تنديلي يشو أسر ستريم شون دوزي تا بيريكليتشكي أو شان وي دوك وي الخائتا وين قيرا ميشربو قيتا وين خا ديشتو تنديلا هنت وي أسكوكازا أتس إيرانيات وان باقن от Иран сәнет ван булбелш хена ибер буя гасқшан хушду халу дюн да гасқшан хушду масана хушду потому что 47 шоуст вошду Иранни Америки ошан бойш акар американч бойш ухар иранч бойш ошан да са нах бойш аш бойш تندلا مثلا خوش دو إيران تاني توامران البوزنا خلبيش بوي تسوت أمان كياتشلوش بو أخ ويخا بتشال كيو ألوي داتسهيتي تا ويا إسلاميش دوي راديكالش دوي إش دوي بوش وين تشخوشا ويا إن خيتسلوش دول دنيا نيوقر حوله Цуюк ире эрдагешту, цу играюк ире эрдагешту, вая субъектные, вая международные, дукку мугабилен ма булш международные право юқи даган субъектности тан дохш дуай. Qarца delchani, yuqca delchani, hins taqani an hinsio dadeller içgeri dayel marşu dayel hara dat waja dat bortul khabarsha iza wayna история duqas khizdu. وي غاسق شاخ تيسلو وجا قبايشوا خنيو تسول حلا قي تمش بنا دائما نها نعدل شو ايش خيرا بات نوخشي الشينا نوخشي دات بول يوا دين لو يوا مهت بو يوا چاخلو هينزا چالوش بو او يوروبا انزري دوقلا دويش قيش كينا بو سبورتياش بو دويش بو ديشارا تو سبورت الله كويرت دو كويرتادون اما اي سبورتا جو يوشو وي نوخشي چوها قو ارح چولا دوق كيجيناخ محكري قيش بو قيش بو بالوش بو علم يوش بو تايبان نو وي دول دلج ويج ادل دول دلج وينا وين يوش بول نيت ايتsa دوخشا شين يوش نيت اي بوش حليه وخشو تات جيزري يويال سكتا بويني دابيك شينا استري اسنا تا جاز حليه وقيش دراز دوغي وي تانا بيردا خشدو إيجاردا بيردا تقيست هوس ديز وي واش تاك هنت إيرانا إتوان بول بالشينا ويا إيرانا غوديش انت زرخشون كديروس ديل أنهيتان سينس باكاسيت سيتوام كديروش أوتاي إسكار دادويت شيك أنت شا دعوة أوكرايني وإيراني وبيتر بوا وشين لوتشا بوا نوشي ما بغيت نوشي ما باتي بيسخوزني دات ميتشا ناتشو قيس بيش نو تنشي بولو بو
غاسقشن وخا ولا غاسقشن شين وشتو شين سويمناغا وشادشين شايل تنقوشو دوريتش ماشين شادك دو نوخشيتس ايدو شونس نوخش حلت سو غاسقشن دو حال توان بيش عينين ايدو إز هينس دالش أوكراني بوش كيشنا بوش خلق بيش نخ وأوتش ويت يوتا ويت إينا ليلش تسالش هذا شاش شي دوينلتس شي هيكلتس أختش دقة ليلا باخا ددولش ناق بات خلا بات دا حش تاك حشة تاريخ تا وات تروي يولشي تا ليل لوشي أختش دوقشي ليل ناق باتش إيش مثل بالبوخشة كجبين فاز بين جري اون بوخا بلا إيش بوخش بوش إيش ويكتر بريما هرشم وين قوش بويلا هنز وجا أتكريت حلقة ويت بوبوش ليلش مباري هنز بوين يقع إيش نشتيلش لات ويت بوبوش إيش ده سامم ديلي تا داق أزبويل نعبوش داق أزبويل نعبو تاريخ أخيت ديز داق أزبويل وين قا قوشة جوجة تعباك بيش نعبوش الدنيا ناخ شاش دوخش دول أزريت سمو دول شناب باتش دات سمدالش سمو دال هما دات سيجا жадностью, алчностью, цуюqi узбин вашам бадри шай дейш узин бу цуюqi иш даюqi бисан. Ну тяхти балан ша бюцвай цацбеш, тяхти балан шай ца шаш ФСБ датас шаш ашна что думать таш будет цена ёх просчёт хилла дат просто кира ца преград ца защита хилла цер и дозал диабол тунде ла дира бойла ишта цен вахт билла تندل от Ирана и туам булбельшена вая исламский государство ина Дагестан ингужат Дагестана юцарюя Дагестана хульшол опал здесь потоп хи айдел хидара шадега иза война дала еша сигналю дали еша война гойч ши алien шо اوصل شاید هنومان ریز وقت ساعت عندوين گویچ همان ده در داگستانی اینگوشیتی وی نوشی چوین سوشات دارن آذربایجان'نی ارمنی'نی ترالیت دیشتو خوی ترالیت دیشتو خوی ترت دانش در دیشتو وی یا ترت خیل دیشتت تانی وی خیل دیشتو دو حرا وی خیل دیشتو او دنيا مش إيش دويس سو غير ور ما سرت هر دنيا ما سرت دلاري واش بات ما سرت يدي شو باركو زيرم ديريس و ويا دو حرا ويس خلديش تو وي ترك واش خلديش دات امريكانش خلديش دات عرب واش خلديش دات تحني تخلديش دات وي تخلديش تو اخ وي شاده قد عنيستو يدي شو ايدو وي غلاوننا بيرتنك ايدو أتونا واقعيتي تأخذ أوينا ويدو مهتشة بوسال دين دوت بوسال دودير ويام بوسال دال مقلع ويام نوح بايغ مريخ حيوخ تحيي يوي نوح بايغ مريخ ديلي سلام أولتسن إذا دوخ قوم دور تأخذ أما داتس وي عودل ناخسن دات مش بوتsa خوش بوتsa спецагентшля цан ха идица хаздица хеста عيوخا تعيش عيو دقوة دات بوسال بناخ أولنز عيادة ستريم شيشة شون خيس خيردو أتسو بوخيز переговор شيش إيراني أمريكان يقول منير بوشوك تا منير تا فيلد مارشال منير ولا ترامب تا كيت يازو شيء دات социальной сети وعيولكز имунирик теоган вай халак диашмаду просто так мада геноцид мой юиче кам качешмаду просто в прямом смысле слова качешмаду вай цана мехте ацулти ина яци геноцид хал шол дуньяни шолат он болшена иню геноцид хинц вайни на юхича наш ямине геноцид но хинц вайн прямо га уж вайнохчи оман те геноцид бога ха дин я кам я киум баня топ просто ибаня топ зуда бера шадек дюштек цуна геноцид ол кач деш рам вот вай нохчи хилар хам кач деш дар вай кач хинца вайн иду табал бат ибал вайн онкологи чу иттан вайн стами чу хшду вай массу ау عيرش تسال
خلق ديشتو قاتشيشتو تسير أحتانا ياتي جيناتي فلسطيني توسي شو خل ميتينغ شو هرشاي عربو شلج وهر يوروبيو اريا الفلسطيني شو هرسيتي عايش بوبر بور خميلش ديشبو وي دوتش دات سانا وحي واش دات سندلا وين غاديز ويت بال تاني بات از عربو شي نيت السمبو يش دوخبو سندل دوت سيرنك تا جوكتي تبيش بدوخو وز يوروبي عبو و از جوكتشنا بوسلبشنا ينات جيناتيج تعتبر جوكتي ما انت عقوش بويلا شاين بوسل ناخ تبيزي وي دوتخي بوشاش نوخشي دوشاش بوش تخبرش دوش بول ناخ ياو ناخ عقوش بويلا شاي كيرا ديك حاجة وعدي لا تردات إذا دوخ وقدو نو نوخشي بوسلبشنا ينات جوكتشن جيناتيت نوخش تحنينا ينات جيناتيت نوخش يهم دادات وين شدي اندو إز وي شدول إشتقام وي داج وي دويش بول غاسكش تسخيل وي جامو دين قومت زودرست بيش تير هو حليتن بول تير بلينش هو حليتن بول إشت دالور وي تان غدور وي زودرش بروستا بيرشكش كويش دات بلين موي تانين كان موي بوش غخيج سون دجو إخن بروستا تاك أخيج بير دو بريتشو تقيسن شوقاش دا دريش مو دايزن كرياح كنشول دعم قوارنيش مولي تاريخ كريالي لوم شول تاريخ كري انشول دا اخوجه تيتك شول دا وينا إدو قيت ديش ديك وي أتسنت إير وي دادولاي وي إنتريش غلاوني وي دو قدا دات سولت عديك دوش عديك تأخ وي نيس داور دو وي دا إسبولزوات دي داس تأخ وي تعترخي دو وي يشول وي لا وي قيتا ما عينت إيرانيا إتوان بحقن وي تيوقي وزين وي إسلامسكي государство إنت أهردني نو ميرو порядок داوت تريلشو ميرو порядок داوت بوق توان بالدوقو ناخ بالميك أخ وي وجي وي دايان وي شادك دلوش دك دينا وي دين ديشتو وين بايد بولش أو حوس ديشتو وين بايد أوغر أوخشنز أوغر أخشدولشنز وقرا ولادك تو أوغير ديشتو نيتوشتو تحنين لأري حاش حدو إزبوش ويقول مداتي قيش قوما أول تحنين ودا نو أتقوم بال ويبو ألوين كويش تدولك أخور دوي إلي روي تانا أفريقيا تانا تمش بيشينا وين تاهم يوجني أمريكا لاتينسكي أمريكا توان بيش وين تاع خزت خيسقيس يتقيت هما تبالا تخلوي بدون شويه تحق كويس واش بوسل بو مهتع ماجد دو ديش دو او مهتع بوسل ناحيزيش تاخ وي حقلو اولي يقبوز دوي بروستا تاك использовать ديش دوي إشت أت إيرانات وان بالشنا شيء سني تابو بو وين أزراسك شدي أندل بوسل بدين دوي إنت دخولنا управление مسلمان شيء شيء чистый шиизм шунцерван чуечик чистым ятис суннити шиизмиюн чистый шиизм ям сразу قيتر مدوي دقما تيجر حدوخشتوشونس تيجر حدوخشتوشو اشتدن بيري هينس مارغ دوشخنا نو هينس ца مودر царасу цанхен дастер масара маранаш дастери цаде халги цаде тахи бош ишцадуч сун цайзер қинс тахаллоци тялоци бош обычно ратуяшна трамтаган марх ду ятхатаган марх уже одастан бошишца марх таган марх обалдеш ду бошум шхолер қой энс оқшара идецер тидам биня сонис қиятя цумна ихунду шиич تير ويرخوني أيات تلاوي ركيتش توان وينول دو حارت وان بولوش هنا تسونا بقويو تير دينت دشتش شين لا حاجة أوغارة مرغي بورتا تحدي حالة داتا حتى قوم دو حي دو حي ويش دلع إذا بوش إشيت عمش придумывать ديش يومش دوش انت إوات بكات وان بيش تيريشيات تون ديلا إشتا ساق يستقوي أقارت دوي بوش تلهم أنت تعدي حالي سعودوسكي أراوير شعر تنخين لوت وخين نالوت تنديلا وينا إشادة ويأتونخ كاتشول تا ويليدا خلخير دوتسان نوخشي چوابول چارگا بوس بيرو نوخشي چوابول چاني ugroz قو أرابول چانا ويا إسلاميش دو آلر وين تقوالري ugroz
يتقوى غير ترى أس بروستاك دوش ما داتير يسوى مصري بيش سين قول بيش ليل شواتسو просто حباقي تنا غاسقي أجينش بو تير واخويشن تاتسوي قما كويرتنا تقيت شو تاتسوي قا شي بول بيش وحوايتن شي بول بيش دات تاق ويش هاويقا بوسر مانو ويشت خيل وحش تقا واتسويخ كومنتاريا زي شات وي تاوند وين كوزا وي داير ما تقويري وي تابل نا حيزبن قوير وي او سرازو بانيك يو حطي ويست مايل دوش مايل حجمو عون سخا اروني عدنك تا قربور ول وي اتير اجين تور ارا يولي تو قميلش دو يش شو بوسلنا بوش لابش بو توام بيش خينا بوما باتر اي بوسلنا نديشو دو قيد عويك قوزا حبي انت املو وي شابش ديزرتيرش بو und als Tom Bolsche, na, steht am ja, Dachelwi, Schuhe, Litwi, Schuhe, Zawiswi, Schuhe, Zadadi, Schuhe, Tom Besche, Hauschel. Wata, Kuz Havi, an so Hunadina, so Delchitu, Schuhe, Bosch, Amilstere, to know Oxahul, to know Lizin Airweg, Nag is the Buto. Wupshe Bos, Usham Heshbat, Hosh, Kinash Mabu, Towns, Twak Quasses, Besh, Ushmabu, Shadig Dushbish. Ach, wei otsuna lerdel dies, wei kigi nach lerba bizwei. Ins postajanne чуяч пропаганду, жукчен дехал. Война та биовать царях. Вой использовать мадает бовой. И все. Вой иш дуйца боша. Вой цанин чугаш. Вой цая жукч бом наш цеитан. Цер генерал шким наш цер бом наш цеитан. Вой раски буит наш. Отсюда вой кячани. Вой молодежь. Вой ларичани. Вой бердир дать. И болбу вой хилбишбек. Вой хит диштек дать. Асте. Так, hins hund esh do tagan leer soorte, tagan way deestege, itchadelj, trashadelj, shows lay itchadelj, hindol hums do way tagan deestol hums. Потому что от Кавказа шею dünya yuqar geopolitik шега цу Кавказит и охшу. Ну, Армении, Азербайджан, Иран, Турция цу ауду и шега. ويا لردل ديز الغيرتسو لردل ديز يوق بوزديت ديز ويت انا مهتي دا غاسشن تبوالبا ايرولغ از دعوه تروت وانبا يعني تسوي ترو اوكرايني سن بلونكي ستروكياتي هرداتي ورداتي نو دوخادول همان اها وي لرلوردو يوق وردات وي قيتش دلاوي ميتش دو Ach, главное, уду, раскшан лукштек. Уж Истанбул биш бу. Инс Палестина, сектор Газа, туам биш биш мумбар. Уж шей машу йокшма, бариш. Шей дага. На самом деле, шей машу йокшма, уж инструментер, раски иранни, кара, инструментер. Советский Союз, ёлч дюн датер, инструментер. Простой на агицун, нохчар яцун, немчах яцун, масарях яцун. Amma halı boylaştığıyla üç gazqi muat tuş. Sen miçer gazqi muat. Sovyetski Soyuz ya'in bu iş, Rusya ya'in bu iş. Bat iş ha'boş, diyşe düş, çekiyoş. Sen şey virba vat beş, geç beş, sen daboş, hakmaş bu. Sen iş использовать beş çıkış bu. İnah. Takka sen hugiler weyn gir. Sen hugiler. Rout bin hüt teleter du hit serdi du vajdi du al. Çuk bağıtan. نخبای ایتن سگ بیخ بوش بول نخبای ایتن تسولت اعا هجو بیخن شاویک داشتر بیر وی داشتری نخیر در هر دونی دیر لنخیتم هر دونی شادلهم اشتوارتسا دل قد ارر قو يوروبا نوي بيجن شتلاتين تا فلسطينير تانين غراني چاتسيلر تا اربوي بچاق شو تير وجري بوقش تير وجري تير ايجوكتي بوشن تير وجري Üç takam düşün. Üç simiç bu iş. Üç taş beş iudeş bu iş. Bu sol bir kersti bu. Arboy. İyi bir kıtani yok. Raznitiyat. Bu uz Avrupa'ya tabagan jükti. Bu çıga no arboşa sifarç olmuş bu. Jükti. Üç arboşa habolna bu. Tundela üç tavejri bu. Üç şey yok şey kasti ducer. Вей дега, вей хум хилдишту на первом месте. И самый главный вей задач. Тундер вей наха диз юмш вей хоэ так вей шадега
dik girduk, nis girduk way şädege. От Кавказя, войнать, смотрите, хардуни хитслушду, о хитслушхена, войга бакую. Исторически хинцершайл события, юлушал меткюй, из вой ормаш больш, вой муат больш, вой тига исен от бронзовый шлем, шкальчук, вой шадол хума, вой хум дотига, матти дадул делла, Карьяшол, исторически Карьяшол. Цукавказя вой мерш аддича, вой сена дегардош, де хуш, лула, кула, юкмет клария хуш, вой сен да дат. Цундела вой отсуна вой қита, вой лерлой, вой шадик дикхирду. Шадик чова дикч агут атайлурду, шадик дал мукла. Просто вой قيت ديز что ويا использовать تحوسر بو وينوقع بو أجنش بو غاسقي أجنش بو تركوي أجنش بو وينوقع سولي بو شير نوخشي مواتوش دوكو تعت بيشما ويت وقومت بو تا تركوي أجنش بات иностранных государств но تعت بيشا иностранных государств غاسقشن تبوا بيش وش تركوشن تبوا بيش وش كيتشون تبوا بيش خلبو أتصنع وقتها إن ستان جرمانيا وسو بيجني تحويان سو تحنا سولي شنا ويمحك عشول تحنا سجن هم ألغيت شو زي غاسقي شنا يسولي شنا ويمحك عبيش وك سسن بقويوش نعبوش سسن بقوة يك إزجايات سير يدخيات سير سسن ويا يشول شوي سسن بوالبا يشول شوي سسن قيلي وغن شيون قوس يشول شوي شادق إشتخيلا دويس سيك دا ويتغيات عنيك خارتو تسييتا نوطان غوز جرماني حاويان هنسم قيش عودو بيجنيц любой беженец حاوي церквой غوز حاويان شنا تون رسين تبوالبا يشما ياتي إچكيرين تبوالبا يش ياتن أو جرمانين زيدش إچكيرين زيدش يوي إچكيري خو جرماني تون بوالبا بقو يات يامر تقول شو تيشم شين حقودين بول تيشم بوي شويس تندلا إشتغلوي شو وي نوخشي تشواشو غاسقي ولا سولي ولا نوخش تخلوي شو وي نوخشي باتشالقي تخلوي شو تو ماركا ديش لو قوم تخلوي شو برستو هم دويس إز أتسمنا قياتشانيت أخ شادي قد عنيسلودو نو تار تسأول شا غاسقشان دي بوال بيشو تسأول تو شا تركواشان دي بوال بيشو تسأول تو شا نوخشي و شا بوسل بو و شا سنجو بوسل وات بو يخبرش ديوتسوين عير ملو عير مديد تندل سوي كاتشا إيوا تيبوي سيستيمي إذا يو مهتالو يز الخيتسون دعياليات أما تسمنا جوابلوردوش هورمو شي تيباو سجخ جوابلوردوش هنس например ويت أملاشا توم بيتشينا تموي بوي تاني وقع تيبوي سيستيما لاتنيو цантайпа беш цан бятлуш دائما دا цан юртар хулар цан أما цантайпа беш хилча тах хунс разу ملوخا ميشروخا حونس تيوي أنويز حوي أنويز ملويز حين ميشرويز شادقة خا حون تندلا إذا جو وين ويجدنا دو الخيتسون تا أو تا رد بلمنوي أبشي إيش داتسي سون بليسكا داتسي просто وي فاميلي يقز فاميلي سنوم دوق تايب فاميلي بوغم داتسي سون دا شاويغا تيت سان روشاخ كيت ما بات например دوقو تايب نشوي تات غوزنش بو تا دشولي ليش ساشناخ إلا دتولي ليش سناخ إلا تأملوي سناخ غورنش ليش سناخ شيء تايبتش تطول قول دلو ده تيت تان تيت بولناخا بو نو إيش نشدو تايب بندقوي تايبتش سندلا إي سيستما ومهتالو يز الخيتسون سنت تعليمه تدم ببيز ويا موخل ديش نغايشون تا за шадек ишт открыто дийца и целесум шадега дуй ищем яцер цаумадец просто шаю қайле уз вахи дайца ищат но ухтя бол беша нах бу хуманах кич наха бу was дүйч дол хумнава суал хала духен дүйнда бол беша бош на бу просто от цац дол хум тя дүйцер дуй но отсунах кит дис қой
Ötsuna qiyit diyiz qoy. Şu kommentariya şuyitqa yuyishqas dat taq duytash qiyluway dat. Так, шавига машволь, ва алейкум ассалам. Так. وين sta قيل комментарий. وعليكم السلام. ويا تا خلچخيني تا طومبول چخيني دورش دوه حل مسؤول شاید وين مثلا گوش دور وين ويشج أسوما وعير تدايتر يو أولاسيس وعير تدايتر دوشون und الجا Савелий, приветствую. هالشوي انسخن يلسوا شيخ وات شادقة خدات مو درزة ديل شيء وتشن سهر نحجر يا ها هر شوي يوخ شوي يتدوشتل شوي طي ورهول شوي جو خلشش خردو دنيا شو وين خلديش دات خل ويغلر ديل يعني دا مولها شادقة ديك خردو أما تسولت أتش ديردو طي بارهول شوي طي إيسول شوي بوش دوت غير تعتديد سريع طوان بير بوي هري وجي بوشنس جرماني يوت أمان كياشتلوش يوروب يوت أمان كياشتلوش أبوخ كروج بوال بوكو زاد عبويش أخ تلتريو بو Россия. Может быть, летерю ist может быть. Может быть, сунтилат дагди ан алхич момент яха إذا شاه تياتي أقريو تخا وانتي كوخيدو وإذا داتشا دين دي سريو وقراءات زداتشو ويتحنا حلقوش وشدو ديز ويلت ديز ويبو أتونا ويلر ديلش يعني و صغو أغيرت انت غاسق شنا شي تأرخ انت فلسطيني تولولر فلسطين ساني تال يا إيران شاش دوبوش تليلخ تبعش تهيتش تاق مسوم دوختير شاش تومبا بيستير تاق سانكتش خول سانقي خول تندل تارا بروكسي اولتوناخ или под фальшивым флагом я прокси армия ол прокси олтуна юктин терминцин так от прокси цани использовать то из-за вайх прокси яш бугаски сун вай амдеш томба амбеш алца террористическая банда имени Путина там Вайск шдюцер постоянно у меня террористические ячейка террористические ударцы база террористов оле от база террористов и на цервой ночи чуа банда фаез кадир Путина туда-сюда бошли это база им институт институт дал يوقتتلن سرمانه ديشين تندل üç way خسخيت عم بيش ما باتين تمام بين جرزد ولا نوچو چون gerstwo amda is way meltedis خوش چون بي خوردات سر is erendеш دوتي
ماجك شوي بعرك عداخت ديز نادا بودتس الله خموي واحد بغنو بوتينو ماجك شان أورانا أبناش بوش ماجك شتيش простак деш дать. Вы использовать это деш то. Но муда диз использовать. Хинц деш сразу вы олвей мят Чеченский республик олвей. Масара олвей. Это Кадырова Томба Байтан Украине. Шевига халгахтар вей. Лидиш гацуман да барт хилар вей сразу. Ишам бац ночи. Иш россиян. Вот то независимое государство юца олша. Хинц Кадыровой армию бош льюч. Мадушу бош. Ишт دحلو يقوي سرازو تومان سرازو رياكت خلقوي تندي لو إيش يستقبل بيش بو وينات عمولناش واخوش بيش بو مولناش واخوش إن تار وحيغا حيوش ووت وين بيو كروج أمريكان بيو إسرائيلان بيو أرمينين أذربيجانن ونعدنا بوش ويليت ديش بوش شيطان بلانش تير ويا и планчте кочте что. И все, хиума дать. Шадига ахдуквай долундуй. Просто вы сразу использовать табиль модель. Дахалаш газ кшах целеч кичуна латвайк бошвай гуй. Сразу дикан бош дать шунцуис. Так газ кшах лат бошвайга тоже иза тоже внимательно хилвиз. Таган газ кшах яшалич хилвиз шуй камел дешвайг. يا ليتن شارع خلوية شويس ليتن شارع قلع بيرشا إيش провокатор خلمك شبو بدون ويقام الله كده يتخيش صح إيش تمدو خواردوك وغير دو ديونا там будем посмотреть так Савелий спасибо привет Сисинтуко привет Мимино привет В Европе 500 миллионов жителей. Да, Асланбек, совершенно верно. Даже европейские вьетнамцы и китайцы готовы сражаться за Европу, если Россия полезет. Да, Россия здесь гамат адолш ду. И Россия здесь дацедорин суму хитар яхинц. А сомнений бос сун биргал цаха муду. Социальшай кайлиен шуки. سونش يوزيتش ياتسا شغالينش تندير سون تسخا نصون حقي تريحا تعدوق يوق تا سценارий وقريوش يوق سبيكتاكل وقريوش دات اوشن وي بيتان ديش وغوشا لويتش نبنس بوتينا уже американ, я уахквеле, халу дуинда уахквелуис, да, давайте логически поразмышляем, олцина. Советский Союз уже реально элиснир, Советский Союз, да, Америка, Запада, НАТО, шабеш чабел, ла шашиц, да, от, шаиц, ва, от, бош, лячдер, чо, кирбел бардец, о, чуч, чо, бамбар. Хоша бар, уша бар, гоша, кюрш бар, таха, O Западу тулан бахкар Советский Союз. Советский Союз курд эйлер. Но курд му эйлер, хакмаш эйлер. Дин государствон шашиш капитулировать. Доца эйлер. Ну, вай бар бертахел дизваль. Ельцин огана, Господи, благослови Америку эйлер. Ицал Советский Союз. Атомная бомба, то они таяк из Америки, шавик, вивиз. Бош лилш бариш. Масса нашей каяльча, аушан зац пелкшрич. Ocean bay aboyuş, razne pitneş lildиш. Yoksul da Yeltsin o eyle kurd eyler. Akka duqadol huma уже раскш сдать денир. Но российский армию мощный уж советский армия хилил. Юга шей спецслужб, что так шавик мавать, лаккар хакмаш вах белир бош, шавик вах белвать, да? И может быть Путин in цоху шаламег Украине шат ван бул бешхена шин и хал хирду. Ху шаламег и хирду и ху шчуан шаламег. Und da чо тем шин бул белер Украина бул бел том. Булла хитсхир бу бош. Дюч ляча. Рах бул белер том.
تاخنس حجملا شي باتشالقن شي قوما سقات تشوا شي سرازو وقتخيلشنز وينجير أمريكنو إيران سرازو شي وق ما تخيلنا سرازو دعمت صداق عيد الخيط ما تدلدل عشان يوبويلر أمريكانش قير بالمباتيش شيء وقتك تعال ديشتك شيء ناخلر بيش شيء زيت شيء كزق زيت ديش طولن باقيش بوش أغاسقي دعشو غيرش بوتاري شيء غاسقي أوكرانيا هون غيرش تاري تا أوكرانيا دول حلا وين غوشدو أوكرانيا أجنتوريو غاسقي أجنتوريو غاسقي أجنتوريو يو تتدقي إجراش دقو يوقع دقو إجراش دقو يوقع هو دق مو غير ده وعليك السلام هو دق Так. Привет, Вова, привет. В Думе и в Кремле многие с двойным гражданством, в том числе с паспортами Израиля. Большую роль играет Натаньяху и лобби евангелиста Вахабита в Вашингтоне. Тройной одеколон, я так думаю, был Асланбек. Ну, Асланбек, دقوهم عبوشتك خلمك شامدو دقو اتستي دوخ شامدو بيرجل سخا وين تحق دق إجراش مدور قليل شتك دق إجراش دو نسون تاونغا إيش تعدو ده от Натаняху, ну и жюкти подставить беш будем гасун. Шавул жюкти бехки вина, шая дега жюкчанти точду, хотя та кадыровар. Ну мудр дехаринс кадыровар альчама. Низ цагулис, он пример, он альча кадырова уже вай гасшан дехаллехтан, вай айдал долш, вай президент болш. Иш наш шабеш бая бойш, иш та вахват вахайн сагу. Натаняху ши оман виш сагу. Так, например, может быть, шолот вам аскшство хитбола, те харшам тамша. Бул балли хилиол ханюй иш цунахтер. Und als وای نوچن وای غیلو خلا وای دی ان وای موخ بورینا وای چوبام نشیتن خیچ در وای تاخ داغستاني وغا شاويغا تاخدو قبرا وكاتر شبر وين وقعو داغستاني شو دا ديز واي بوش ايش سايهم شتوش حتى شاديغا نيس در ديشتك اما يوجد الدنيا نا غازو وتقيق ديش بروستا غاز قشاليه تاتاش مس ساري الله ديز واي بوش ايش تاتاتا جيجي اشتا يحش دوخشتر شاديغا بروستا شو يوقع والشون شاديغ تاغور ارر ишеца дайдыкшта нуманте дабыкшпар ишца ситуация хитсон от Натаняхус лидешега тахри Путине дуатта вала и вой дуатта хилишат und der Reski duatта вой дуатта ват вой союзник ват und цуцэвэ президент дирдат цуцэвэ го дирдат хотя вой Натаняху ну бомнаш цейтан итнаш вой Reski бу Путин и патрушую шайти нош лелгайтан вой динай алван телетташ Ну, ist da doch igra dukar. Schadega diese zala sumosan khieter stat da schadega und alsat dolum nis tkhila meg tat dolum qayli khili meg dat way mostachun bay dakhil meg tundel way nochchen zi khili meg sumosan zi khili meg tundel tat dolum way ducher dat amma بقي خيت مش بقولش بقي خيت مش بقولش Масума унак беша, халатанайна нохчи бар беш бешин жукти бу беш беш масума унаш беш беш. Дудайс эларх та жукти бар итальянский мафиер жукти бар инс вейду ал. Иш цацалоти во ордунен шо цававиш дукар дуни дат. Та хасхиет шмадатсали вая туам беш я туаман юқидаган дохш. Daum Deutsch, juch in Istel doch, man
Хуардук. Так, Миндича вроде бы Зеленский лишил гражданства, давай ему идти от ответственности. Теща Миндича была в ЦУМе директором по сбыту, ее звали Вебер. После прихода Зеленского ее отравили в Италии. Das Ахару провокатор, Райский белый вар. Умар 95-95 бош. Вот, да, чуя. Умар 90. Закон кафиров для кафиров был. Иш духа лилештек. 95-та хуна тюрьмачу, а зоне, хват теж раскш, печать, то есть, кюкти хал, туори, лейбла, то эцек, да. هرجويان إشت كافر لكافر بوش وش بور وعيش بيش أرشا غاسق وخا ورشي تي بيتشا تي أكترول وور وام تي بيلو وور جويان خزاشي ديش ну и что представляет ну цунайгал цакоч 95 дадахка ну хотя оушенше бузит чай сотрудник полиции меча гасх оккупационный бухбел тей лейбу да чай хечен дейбуч إيش بو إيش يومش دوش شوي كافر لكافر مافر لمافر بوش يومش دوش بوش دوش نوش ده خا ديز وين هرش ديخ دو قارش دياز ديش هرشون از دوزي تا تندل قاريازي تندل دوزي دوشون خايت شتومش ديل دو قار ده تا ну هر غاسقشي بلي هر غاسقشي وشور خانج او بيز غاسقي دات 95 Кира догдол чуши 95 номер шаха уйцарю делдешал жалешен дрессировки яшки наксон жалеш хашена цена и намордник тиуга бет тиушал жалан тиушал намордник тиу ам доис Jim Jisco sua calumoluш that's it you раз о молодец or bak you erdel hadosh hena podok talil de shol shi ez tirgi de ez dites dile shol так zu jalu خزان وخوس جالي ده وخوس تي هذا شو بودك واخوشن اجعلو كتور دي داخو دي تسويس حالات типа нахет да дойчеш наце ди аймай уже цулел цудиш ди поводок эрдол шена намордник ти улшо бет ти улшо и у машеха ай дало үш буш 95 кира догдолчуа шин 95 вот те чешин ладно ница паспорт я зоцарики до уже до ладно дела просто تحجيم شي كويرتشو حيقل دلعي شي كيرا تش вообще تهو دلعي ده تو никогда в жизни 95 вот из уже бельглую шон да ишт бухорш да чей номер шиттеш Мигранча нахидеш пушон. Це чубах карагинс около Deutsche Welle на русском. Число мигрантов в ЕС в 2025 году достигло рекордных 64 миллиона. Для сравнения, в 2010 году в Евросоюзе проживали только 40 миллионов мигрантов, следует из доклада Центра исследований и анализа миграции при фонде Роккула в Берлине. Из всех стран ЕС больше всего людей, родившихся за границей, проживает сейчас в Германии. Почти 18 миллионов. 72% из них находятся в трудоспособном возрасте. Максимальный прирост числа мигрантов за год при этом зафиксирован в Испании на 700 тысяч человек. В
до 9,5 миллионов человек. Почти 3/4 всех заявлений о предоставлении убежища приходится на Испанию, Италию, Францию и Германию, говорится в докладе. Короче, да, тяхар притчара, ай, вид миллион. 50%. Так я так беженч, да больше, чем 50%. 60 даже. И Зеленский вари, да, чи омах. И демери раю харерцу и Украин, да. Валейк салам, Азербайджан. Алексей, приветствую. Ишт халду. Ой, долча. Самый дика, ой, таган. Дега, إيرانيا بول بولت وما إذا لاتبغر لا بغان ويتوق يتوغوزدر иду самый дик. А дальше посмотрим, да. Постпред стран ЕС утвердили 20-й пакет санкций БОХ против РФ и кредит Украине на 90 миллиардов евро. Венгрия сняла вето. Новый пакет санкций оставался заблокированным на протяжении последних месяцев из-за позиции Словакии и Венгрии. Теперь за новые санкции в отношении РФ, продолжающие войну против Украины, проголосовали постоянные представители всех 27 стран ЕС. Венгрия, Орбан, президент Венгрии. Евросоюз также сделал решающий шаг в окончательной процедуре утверждения масштабного кредита Украине на 26-27 годы. Этот вопрос оставался нерешенным на протяжении нескольких месяцев из-за вето Венгрии. Речь идет об утверждении поправки к многолетнему бюджету ЕС. Это последний технический элемент, необходимый для запуска кредита для Киева. Решение послов стран ЕС открыло путь к окончательному утверждению кредита. Иш дукшон халдат Украин, икшат о Европан, кехтар Европ. Вала, вайбаца бош, вайязца дешта, дисари қитам ваш, в конце концов. Вала, мадух язадин, вай мадух и дицан. Ас совочу, маса дицан, ас дух кайки напис дат кайки. Так, царима, хас хит дат. Так, я мусульманин, сын Мусы. Приветствую, Мусаевич. Украинцы будут воевать и не простят смерти своих детей, женщин, стариков. Думаю, да.
Думаю, да, Самбек. Ну, украинцы, у них выбора нет. Им геноцид готовы, они просто могут на нас посмотреть, и им будет все ясно, что их ждет в случае, если они перестанут воевать, капитулируют, сдадутся или еще по какой-то причине проиграют этой фашистской России. Просто пусть посмотрят на нас, далеко ходить не надо, да. В каком положении оказались мы. И это не освободило от войны, от новых репрессий и так далее. Дальше на войну для этого и захватывают, чтобы дальше использовать. И недра, и людей, и так далее. Трампу сейчас отец вот вам бадыдич Трампа тишем бац бадыдич. Вообще. Да, уж. Когда в 2001 году я немецким следователям говорил, что им было смешно, но теперь просыпаются. Да, Асамбек, не говори. Машодуис, ходи швал. Украина, он был Белханерги, 23-й год, Хельмегарис, может быть, 24-й год. Что кошвал Хельмегарис? В Берлине. За правозащитные организации, ну, хайкан, да, он тоцик. Так, за эксперт, мутига гулбел, так, цер, дюц, что. Аз бо, что Германия, что Германия, их цер уже Восточной Германии, шею бо, из айоккалил, что цер, из вожаж. Уйлер, це немец. Ну, це вещь, шведец, хилищец, бож, сандек, типа, удаздеш, идеш, водец. Аз боцегдах, ишт Украинчо бюлерон хосан бос 13 года, ишт шун кечеш провокация, юшун извож шейк алязичайна, да не хилищец, тва цакерстаду, тва России цены, дух Üljuls du trotz han du bosch ich zu Deutsch. Üscha tabescher als Deutsch rena. Zatischer boss. Ins hoch ist die bosch. Wai nata yuk amadu boch zu dach. Nata yu hone ade negdo. Meins nata gushuk. Nata gushuk. Трамп уже стал хромой уткой. Трамп уже стал хромой уткой. Бадедич Трамп чулгар убог, цер дудет цагас он, но цер убог. Аудалу спрактин цаяхка и чуальвишу бог цер, цу динаге, цу дешдеги, катастрофа для Америки бог. Ею. Сразу цери чек цадела, чек далярем, чего победитель шхербариш. İlan edek. Чек дальше твамба. Россия царь, диняри чек дейдер царь. Потому что Россия сразу гуру тарерш, дин биснаш, бойт хабу гарбар. Иранша ишт бат. Раскисан бат. Иштум до.
Трамп, так, да, уже не смеются, еще просят нас защитить. Защитить там царсон, Асамбек, им царизасон, ама туам бербу извайда, жума да самагатти, тодушун куза. О, короче, что обиду не дадим альшина. Само удоволем, а сам хунемче, бакалава шашкала да, дойльшса. Нохчке дерес кузахинс куза был нохчи буй кегина. Не только Германия был, Франция, Европа был нохчи буй. И военца чуиляца декаса программе коин чуяч постоянно. О, ваш нядинаш буй, ваш го буй, кэрц кэн дикхил мегардати, бусал дина мегардати бош. И ба датшон. والله بالله داتي بق حتغن حاويان حين غدوش كان كل واقش كار حط إلهتيا حقان ديقريعو حقان ألدل دشتيا تشقوالو يشو سنده كيجيش ناري كيجيش ناري كيدر سو حويش سنة وستول قزا نيمتو إشت بوي وشت بوي بوش خبرشتي Германия, Франция, шаш бол Швеции, Австрия, шаш массана, шаш долдол, меткш баш, шай Бельгика, да hier самый кана газки матруш, массу аво, майравош, дуиналдош, хайкалдош, гарчалу, патриот, туй цюн замешунар йохши ку Европе. Полицию, структуру, армию, армия сунцала, он дальше армия томбиашил меткю, тимете вошена, из уже шаш решат диас, но хич мети, массанажу, дагайчаш патриот, дуэл, датил, кверт, кепкнаш, датил шаш был государство, патриот, шельцу государства. Из-за простой ханячунар. Чога кан гоиш хана югар кан гоиш. Швай аштул пачалша. Кан массу ау гоиш кан. Духумна ваш киеч бачун. Кан вообще ума хуш сахидлашун. Духадол оман. Так больше спецслужбы нам умшу кан. Ухан цаха уха бала баскир ваше беш бухе са бала бухе проблема я ахч дахтиши واخي بصدع كورتي وغربي بخير بالا باتيتسلز هينتا уже قيتاوش تندلا غاسقي موات خاوين غاسقي مينتاليتي خاوين غاسقي وي موستري بوي خاوين دات مسو او باتريوت شخل искренне قزعبل خلش بيشم уже خلش حبوخ بوش اوق ديش بو اس بوش دوي но مسو او زيوقي واي короче شي датаслу والله جو нет худа без добра. Ол да гуом дути доштег. Гу бэл бути бошбек. Ама аз гу бэланюка дикум хул. Вот азюке вая кан үйшүн. Үйшүн айдалюка үйшүн. Масана үйшүн. Кегична юа аканта масарга бошуна. Сейчуа болчарга эл патриот шил. Франция, ой, датил французский кепк, датил Франция бошел. Майк Лили, со патриот туэл. Кана поддержкюис ويناتنا وقدو ويدين قومن دوي عمون حين غلا تاش حوش اغوش حوش اوخج يدين تمام انت وغاسق شو لقمت غياقيش شنو مسيره تاع از ديكادر شو قاعده لو اخر شو اسم تيشرور ايش داغ داس потому что قاش عيده لو غاسق اجين تويتروات تاع قوزع ميل اكتيفني ويجا تاع داكيغو ولش عشان ويجا تاع ماز بولشي تاع زايوشي ايش خلق Иштумду. Ва алейкум ассалам, Осман Машуэр. Да, сегодня на чеченском языке, друзья. Сегодня приходите, завтра будет и на русском тоже завтра стрим. Здравствуйте, хотелось бы слышать ваши мысли на доступном языке. Ну, для кого доступны, для кого недоступны, да. Завтра приходите, будет вам и для вас доступно. Трамп хотел против Кушнеру своего зятя отдать, но не получилось. Трамп хотел пролив Кушнеру отдать, своему зятю, но не получилось. Да, серьезно, да, государство, президент, я уничтожу всю цивилизацию вашу, боштега, и ухамелду. Геноцид дихамелду, кедештег. Там правозащитнику,
as meljo Ameriki wadiga ishtsagi as titawjishul shumdats ginatsi de din shavega tsqadwa harwe wadi irdu Iran shan san rohiziyash san rilwiyashu tsundel wa hit shavega da'waqan hakmash da'bagan qomet alurdu bo iqamel dina yuje shi uje huq tsagril dwoldelj as civilizats unishtojiti wo qamel madatis ha adiche ashayk eshpshu da eshpshgler sonara achch dokhshbu Ach doch bala tiga значит qiyum dat. Шей du tiga ach du tiga lil stek. Ach doch lil чисто шин бизнес та идея я сам да. Та идея та. Ой, короче, идея не надо, вейн интересно, да, скажешь, что лучше, да, ахчи, бочи, вообще, чо, поедбоч, гайтаца, от на острове Америки, да, От репутацией, давальчем, мехте говорили Америки, yok запас прочности ю, мехте, ама, чо, зидикцу, сюекрач. Но и том сетца чо дигду. Сондела чо, ходика хоза том цабеш. От Кавказя, том бела вейн цуна, бел хиланкуш, сапосакуачадик, идар первую очередь. Und also, weit zurück, weit adol, kam zurück, uzir der Zer, zurück uzin. Da du del chuje, na boy bul bel juna, jihad shi, una adna shi, tauna adna shi, Zer kiach der shi, bol ma bay bo. Del an khietam, tsuna uk tsagulsh chu, der du Zer, da muqla, Zer tsuna uk kirdat, amma isabitesh tu Kavkazya чого yakki khilul shushun. Чого yakki. Ах, вая ше юл шансю. Ночи. Ше юл возможность чуквай. Массу ау, вайн чадал диз, хуз Европе, шеш долча, цу айда люк идвелш, ахч докш, дюш, кегина, буй, мягкари, кегина, аж массара диш, шун те дикар душунис. Из док газуат душун аж дештектан, аж дишар. Шун шейна, шей дюзлана, шей дейна, нанна пайда хир душу, amma дин оман хир душу пайда. Дин оман хир ду. Единственный принцип шхали извай. Rasq shirdat, achch delchi, halta, hunadin khidud, achch ishta dakhlo, ta problemiyat, achch da. Shikwag shikug dala quart bala, siskal tsayoq, rit sadaklush, tsawus, ton yazinak dal, ishta halurdu. Tsundela, dish, bwal babiz, masu awo, rasq shiyoluk, met dayakhiz. Rasq shan buach belna buwainuka. خلهم خيط سانش عشيش تالش نو بوخ بلقي شو دي وي بوخ بل تاتوي جماعة تا обстоятельствам нисвелла гам смягчающие обстоятельства смягчающие идеруются шелалу штяуэл ахч доққарду шабош аш мацадо леймоце бараны дат бараны ашна дуаду қан мумет рга аш далаха Хоч от лилу шумет иш та необразованный та экна бат цейр уэлюк та дикаришя цейр уэлюк хрга ахч далаха хобелч о короче зинч деш цишмиш беш жижгш ду шола ши ук деш ол шу изам агон цин ваш дина машен яца ол та тупой на бат цейрум штук чисто дат та уэлцейр аж дата хобел джокер диксер гола да вах изам я сискалуч ашвар ол ой темшин душ ой нохчен хилдоч толом штука та нах юқабол дат ахчи дудавин олаг самый бедный и самый честный олш дар дудавин рэш мосташ и вин ол мосташ шеш Самый честный и самый бедный олштер. Ойлайш ацуман. И саг дуньяну уйчу, таган, инсалан, тай иччо кач, и дахела, тай иччо, мелёк каню. Духнах дуньян чуабац, дудаю, лешхена. Дуньян чуамасара кайкуяш уйчу кайс. Не только Украину уйчуис. Дуньян чуа Америк, но дуньян чуамасара кайкуяш уйчу. Йорани шиши матта, я задеш, бойш чар, кичара. Представь, да, самый бедный, самый честный убернулся. Цу идина. Ахчан дуах. Ирабел ахч би гушума дочь. Ахчна дейлавин лилшбол, хинц бубош беш.
شاي دولهم داخر واخر تي وادي لاندات يوبول متكا يوش نوخشي تير بوخابل دات نوخش تسليلين دول هما اللي يلديش نوخش نوكا نوخشي بويش نوخشي زدوات بيش نوخشي شن موت بيش غاسقش كدوي представляешь цер хут яйо цер хуп конец хелио үш муу бүйцер бу история ночи история муу бүйцер бу динен чуа муу бүйцер бу вот такая вот ситуация да вот такая вот ситуация да نوحكي وماش دات احشا دات والله بالله دات دا ريت سخل ديز واغا ويز داقا ديز دات سخا وليرو وتسان لغا ديز إريت نو حتى برينسيب شخل ميزي حتى سوفيس شخل ميزي ونوحكي نوك عاوش نوحكي نوك واغا ويغش نوحكي دا ايغوش حا اياليش حتى جرقلو ليليش خلش عمو بود نوحكي غلق اخشن بانيا حموخل حتى دير نينا حوال نوحكي مو عمودو إسندك ودعوة وي إتولي تون موتران تون بيتناتت بريتشو خانتو إتشو تسولج إداق أستوقش إسندات يموتران إوي تسولج عيا دعوة وي نسيلا خيروا هاي تون تاقامو يلا قايلغ قوت أدوي دعوة الغي موت بيهتي ناخكروج خلق بوا خوز يوروبي عبو بوي دات وريستا ديلش مل يحشدل Российские войска забыли, как бежали из Ичкерии, прося чеченцев их сопроводить. А если на Европу прыгнуть, то это их точная гибель. Дай мула, Самбек, дай мула. Ва алейкум ассалам, Алмаз. Терпение, терпение, терпение. Мы так выдержали. Да, Алмаз, совершенно верно. Но шаdik dikri duşun. Dal mu'la nohçe. Dal mu'la шаdik тулуш душун. Просто غاسخشان بوخ بلاشا وين يوقعها غاسخشان بوخ بلاشا إيش قوش بيا بيز إيش تعتت بيز جرجل ولا ميلا ولا أدويت بيز أبيزل هو ينال وقرون يعد إله он واتساب يا ну تينا دوم دات إذا ليو уже все تنموت شا غاسخشان شا فايز بين موت بيتش يا جري شا موت بيتش شا وماش دحر موت تاني هو تعمل شيء وعم غوش بويش на место ديون и شا خلاتها أش موت بيتش شي دوزل موت بيتش بوتسر أس حالا يتني история سوق سدويش ولشينا студент ولشينا سوق толшадеш дар цик дуиштеш почти шавик дقيقر шавик цقيقر ну почти шавик цацвеш тя удар шаш тя удар то да иц бош شيك شات цقيقر شا да иц бош тя удар да так سوق دقيقة شينا так уже بغدا انت بوسوي قاعد يلا انت داوق رود ويشترى تاع وجه توام بول بلا ويتاع بولوش بريا بولوش برك سو توام دبل خنيو يجو تاع ابرزواني يوش سيدا قاعد ديشا وان ديشا ديش جو اس صدق مش دي دوماش سي ديل شو سوق داوخ نو كروش بال بوسوي سغات يا شو خصو داس داوق قرق سو تيغا بوش دا تاع ايتاس نو بال بوسوي يو تيغا بول نوتشكا روشن دوتس او is da gedol trots at schretter sto jo ta nochtje chuerig tsuyuk e warnaga shader as well tash shi düzlan bal bi shutsu shi düzlan bal bi shutsu und alcha qan lama tani motto anta daq as mawqi tani tabal bo
إلي دعول إذا ماشي شيء يعني ديق أزر دني دادو يدعول إذا دعول شنا كان لما تشنك أنت شيء تعوى شيء تعوم ليل دي أشخول تعطونا تبوخ أول بول بي أولي تعو أس بيربات أصون بيشبوشون دي بول سو سيويخ شو سيماش ساقوسوا تعنين سلقا خيل مثلا دبرو ولنا ده ليخيل جيم ما وزوي تاريخي وزوي شخينا أخا تسونا ديل هاقوي تاجل هادا موت بيت شورون تو أتسون بريتشو تويت ناون حالر نغرستريلات تويت ناون هرخيل ناون أجل أولي И все, уже все, крючок тебя увез. Я и тилаят есту, и чир. Шин на ухарам просто ух да дахой термодуй, ажал и вошун шун моттой, сдать виру. Я все там да, и вимел атту это шей агент, да, это она задание вот, холокойт, да, чули те уит, ну чуэл чем эр вокса ванаш дел диссе. Что قيول أجنش تتسبول أجنش تنخل درجات ديش موت بيتر شوي تن درجات ديش ما تيكل شوي خشيت عليه شبرك سنة قوي تساعدت ندوق بويش يشتا تندلا أتستانتي وانجا شادق أزوال تعش شي قام شي سميا شي وجدا أزوقتو قيتو جوال متك بات يعني دوقا بينا تاريش نوير بواحد دات شو بساوس إلى شوز إزر وينا بو شوز إزر إنزري دو قدم دو وين قومن يوقع почти шавег вина царап тазыр бывает получается он дальше ца юқвач цуши ваши узва цуши шичу узва кивеги узва уже сеть мою цуа ша оз ашхолис иши цкапикшкуш гергал нах паттинут бой а духа болчан قناع تيش عدما عايش يا باشا وبو دمو يحتاج تا خارا ملات سوا وير بواحد سمعت ووقنا جي تا دوشلي لجي اشتناش بوتسر وير بواحد اشتم دو دالا داتان دويل قويقام يا مرت ناغا موت بيحش بو ناغا دالك بويلقش دالك خلك مليرش но ничего да дикнекридо а как отказаться как отказаться вот так отказаться доға просто собо олка und цаа компромат моя цен цаа компромат сон цаа компромат захал ну со университете давехкар например иду сун цердин долзи но давала да университете ху вала да qaзвалцаш хай дюзелш хай бериш да qazмада я март мгелам и все пецамадац ви цавичу цавелер угрошитер но китаун давехкар соброс дюшчер дураком шлангом прикидываться дурхон баде диза no sauk цагилар шлангом прикидываться давехкар со дишчер но да но дурак зиг мохол он ти ошена он вама цоо из минуцош шара шин шара изучать твой он шадек хауса шадолом шай дусте мегхо цемего цена мацавизи ца пейд цабул шолсаг шайн пейд бол вистен цаши ца способность что обычно университетка вот Россия вербовать Россия ищет систем який университет чуй Уральский Санкт-Петербургский Московский цу университетка во шавегаться во но иш бокцер бол так отказаться дичани вайло хода айдишер авейро и все соцаграм дуахуцевал цана секундан цана минутан сей жизни то что отказался халхенч чоер бодегдич но ни на одну секунду никогда дать свет дешнеш
Mercedes ieš, achnaš doš, so ach doč strāca visnīr, so ištādī lūr, университет Чехия, цигāca яхкаря, уже заочно қича навет там платный яхкарас, ши қошо дейлер, юқи бодедич, но Чехия. Вишта achnaš dolš, san drška, hinca, budrška, buboš, pucac bešlec. Абсолютно не завидую. Су сай меткин, су ашволар, сай кресло, да, кол дези духи, да, зондаж, су абсолютно мершау, со боссу, со сайн боссау, сайн шефау, со сайн луагау, да. Цанина должен вац, дихар вац, да, яхира вац. Суам, ладно, сухи лацаш, сай тяхин, мабуяс бешпол бэл, сай тяхин. Бог бэл мабуяс. Наган, динацаш, хайн диаш мадуя, в первую очередь изи. Ночи рам силах иду дэл мула, Асламбек, дэл мула. Собиратель земель русский хотел быть Петром Первым, а стал Петрушкой. Он сейчас портфель от Си носит, а раньше от Собчак. Может быть и так, Асламбек. А может быть, Китаян уах волазуй синца. Да, цуэу направление. Халяется, но может все намного запутанней. Ну, цаунха, вой нохчи чуа. Туан бэхкар, шейц и ношлялайтан, 99 годы. Шейн и ношлялайтан, шейн нападение, воинен. Ицаю признак. Шола 2001 года американир из нападения. Шейн нападение, окарина эл, шейна американшин. Ицау шулила дат, сундальш. Пентагон чу قيادته كيم قيادته بوي تامش دوقمش دوقتيغا هينتا رسليدوني يشياتر هونتا يشياتر رسليدوني خوبا عندر تالي تايد دنيا جوا امريكا ويور العراق افغانستان موساد امش بيش مليون من ناخ بويش شي ناخ بويش دول دنيا غاتن امش بيرقتال قشرة افغانستان هونتا يشي رسليدوني تنام داتي تايا رسليدوني تايوبو вообще بقو моя تايا муцаю расследование. Хока койзер сагвин, терактичена, чисто, прозрачно, а расследование ешват хук, значит, и ешве. И цахом хилер, ниц буку юку дуньян чуа, волбеш. Так, например, 7 октября хилла. 7 октября 23 года. Жукчан телета арбой. تلات شادق خل طوام بين دحق سيكتر غاز دحق شاوق بيحكي هو شاوق هو но Израиль еш митинг шун жукч шайнаях ом гражданш эрабой прос расследование е танах бай анта эзер шибай сагвина шибай абай со давиган заложники цугя ах была бельцаря цацбеш хабях так мухулис расследование араж водомёчьяч лохш бунах и мухуль что и у государства и государство оккупант указда وحاوين 1200 بانا يودين ارمي غاتن هذا وان نغاليش انا بوش نوشم شو بخني غوش بو اشم مستري بو غوش بو سردني غوش دويس но мудис делайс муди дадалла цагис قص дайтвайг аш قصдеш дац ацен татемшин шеши нападение шеш нералитер цен дацкар аудалцы гангушум дуар доказательства, что я гушма дуя, что я муни слорда. Он это, она угрду, но бюрал чо юкудинен чо, да лердуа купайцу бюралях. Да, скорее всего, подхалимничать, чтобы обмануть. Так, Ичкерия будет свободна. Обязательно, Виталий, спасибо. Слава Украине.
Путин похоронит Россию, Натаньяху знает. Не знаю, кто там, что будет. Россия, да, мулахкицга, кичуса диан, пачалкал, дамурецерис. Но Россиец, дег Россиец, до Россия елушу, вейду чадал диштеш. Иду хуйгадик. Вежери, оте аса стрим чек йокас, шун масан дерес хул дал те ай берк йок чва лайк шитеш, сон масара хита йо аш да эман на дерес хул шун TikTok чва. Дерес хул шун о YouTube биршам. Цават йош. YouTube бирш бале бич. Лайк вате диш бацо штац. Саведе. Спасибо. И шун масан дерес хул дал мулахкан стримири хуй. Асқимата. Дал ай берт ки биргал сун цахашун ал ирюят сон дальч. Режим расписание разновол, но дал мула яусер дуй. Али кюэл марш ойл бюзде галвел шеядик ичкери, иду ночи хамдин ду ичкери юлшу. Всем врагам назло. Али кюэл марш ойл.